her yıl üüretim planına görä ilk klaslara uşakların kabledilmesi iki etapta geçiriler. İlk etap, Natalya Kristevanın laflarına görä, kirez ayın 14-ündä başarlandı. Bakarak buna, şindän sora var nasıl esaplamaa, kaç ilk klas Gagauziyada ceviz ayın 1-indä açılacek. По итогам первого этапа у нас сформировано 68 классов. В общей сложности это около İlk etapın çıkışlarına görä, bizdä 68 klas kuruldu. Bu yakın 1400 ilk klaslarda üürenici. Ama bu sayı taa üüselecek, neçinki anaların, bobaların çoyu üüretim kurumnarına üüretmäk yılına karşı gelerlär. Bu üzerä harman ayın ortasında uşakların sayısı taa çok olacek. В середину августа будет ребят больше. Bakmayarak buna, üüretim bakanı paylaştı kahırlı tendenţiyaylan baalı uşak başçalarında hem okullarda uşakların sayısının azalmasınnan. Sade bu yaz kurumnardan çok üürenici gitti. Это связано с тем, что семьи меняют место жительства в связи с Bu baalı onunnan, ani aylelerin çoyu yaşamak erlerini diiştirerlär. Baalı zor soţial-ekonomika durumunnan nicä devlettä, ölä komuşu devlettä dä. Biz bölä işi bitki 3-4 yıl esaplamadıydık. Sade bu yaz okullardan şindän sora 205 kişi gitti, uşak başçalarından da 98 uşak. Школ 205 учеников и из детских садов 98. Hep o kadar üüretim bakanı umutlanêr, ki toplayabilecek ilk klaslara üürenicileri. Kabledilmiş kurallara görä, ilk klaslar küülerdä diil taa az 15 uşaktan lääzım kurulu olsun, kasabalarda diil taa az 25-tän. Ama praktikaya bakarak, sayı klaslarda nicä taa az, ölä dä taa çok olêr. К сожалению, у нас есть населённые пункты, где очень сложно набрать такое количество первоклассников. Это и село Русская Киселия, это Ферапонтьевка. Bizdä var ölä yaşamak punktları, neredä pek zor bu kadar uşak ilk klasa toplamaa. Bu Russkaya Kiseliya, Ferapontyevka, Bucak hem Kotovskaya küüleri, neredä onnar da uşak yok. Ama hep o kadar biz bu üüretim kurumnarına yardım edecez. Çoyu onnardan uzak, kasabalardan bulunêrlar. Uşaklar da küçük, ama onnarda var hak kendi küüyün okulunda üürenmää. Жить, и дети, особенно в таком маленьком возрасте, должны иметь доступ к учебному заведению у себя в родном селе. Yaşamak eri prinţipi ilk klaslara kabledärkän yok. Onuştan ana-boba var nasıl uşaan dokumentlerini herbir üüretim kurumuna versin. Önemli, ki orada o vakıt serbest erlär ilk klaslarda olsun. Nesoysa kontrol testleri, ki bakmaa, ne kadar uşak okula hazır, bir dä üüretim kurumunda avtonomiyada geçirilmeer. Lääzım nışannamaa, ani dokumentlerin kabledilmesinin ikinci etapı harman ayın 12-sindä başarlanêr. Bundan sora harman ayın 15-indän şindän sora herbir okulda lääzım belli edilsin listelär, neredä yazılı uşaklar, kimi ilk klaslara kablettilär. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.